Artosipun ma tawaqqafa ay ta'assara matlabun min matalibid dunya wal akhirah. Tidak akan terhenti, yakni tidak akan sulit suatu permintaan dari permintaan urusan-urusan dunia dan akhirat yang mana anta talibuhu fi rabbik, yang mana permintaan itu kamu tujukan, kamu sandarkan kepada Tuhanmu. Ai mulahidun fi hali talabihi rabbaka hadirul qalbi ma'ahu mu'tamidan alaihi fi taisiri dzalikal matlab, yakni keadaanmu ketika meminta hajat-hajatmu kepada Allah, yakni kamu itu memperhatikan Tuhanmu. Memperhatikan Tuhanmu maksudnya memperhatikan adabiah-adabiah, dan memperhatikan hal-hal yang dituntut Allah dalam kita. Dan juga menghadirkan hati bersama Allah ketika berdoa. Terus bersandar kepada Allah di dalam kemudahan mewujudkan apa-apa yang kita minta. Ketika seseorang niku meminta hajat-hajat datang Allah, mongko hajat-hajat niku akan mudah untuk terkabul. Syarat-syaratnya nggih punika sing pertama mulahidun fi hali talabi rabbaka, nggih punika memperhatikan Allah, memperhatikan adabiah dalam berdoa, memperhatikan hal-hal yang dituntut datang Allah datang diri kita, dan juga menghadirkan hati di dalam berdoa lan menyerahkan bersandar kepada Allah di dalam mencari apa yang kita inginkan. Mantan niku wala tayassara matlabun anta talibuhu bi nafsik, dan tidak akan mudah suatu permintaan, suatu hajat yang kita tuntut, yang kita sandarkan hajat-hajat itu kepada diri kita sendiri. Tidak akan mudah suatu permintaan yang mana permintaan tersebut kita sandarkan kepada diri kita sendiri. Bi an kunta ghafilan anhu mu'tamidan ala haulika wa quwwatika, yang mana keadaan dirimu itu lalai kepada Allah dan kamu itu bersandar kepada daya dan kekuatanmu. Tidak akan mudah seseorang yang mewujudkan keinginannya terus tiang niku mengandalkan daya dan kekuatannya untuk mewujudkan apa-apa yang diinginkan. Tidak akan mudah. Dawane mengkanten mriki. Faman anzala hawaijahu billahi wal taja ilaihi wa tawakkala fi amrihi kullihi alaihi kafahu kullu mu'natin wa qarafa alaihi kullu fa'idin ilahir. Faman anzala hawaijahu billah, dan maka barang siapa seseorang itu menyandarkan hajat-hajatnya kepada Allah Subhanahu wa taala, wal taja ilaihi, dan berlindung kepadanya, wa tawakkala fi amrihi kullihi alaihi, dan bertawakal di dalam segala urusannya dipasrahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, mongko yen seseorang niku sampun nglampahi hal-hal kados mekaten kafahu kullu mu'natin, mongko Allah akan mencukupi semua kebutuhannya. Wa qaraba alaihi kullu ba'idin, dan Allah akan mendekatkan segala perkara yang jauh. Wa yassara lahu kullu asirin, dan Allah akan mempermudah hal-hal yang sulit. Tetapi wa man sakana ila ilmihi wa aqlihi wa tamada ala haulihi wa quwwatihi wa qallallahu ta'ala ila nafsihi wa khadalahu falam tanjah maqalibuhu wa lam tatayassar ma'arifuhu. Tetapi barang siapa seseorang itu di dalam mewujudkan apa yang diinginkan itu bertumpu, bersandar kepada ilmunya dan akalnya, dan juga bersandar mengandalkan kepada daya dan kekuatannya sendiri, melupakan pertolongan Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memasrahkan urusan-urusannya kepada dirinya sendiri. Maksudnya Allah boten purun nulungi, kersane dipasrahkan teng orang tersebut, kersane nandangi kiambek. Dan Allah akan menghinakan orang yang demikian ini, dan permintaan-permintaannya tidak akan hasil dan tidak akan mudah di dalam meraih apa-apa yang dia inginkan. Niku terjemahane makalah 33. Intine teng makalah mriki, intine teng makalah niki
yang kita ini nggak ada hajat, yang kita nggak ada hajat, nggak ada keinginan, nggak ada permintaan, mantun niku kita menyandarkan keinginan dan permintaan-permintaan niku datang Allah, mongko permintaan niku akan mudah untuk terkabulkan. Tetapi ketika kita nggak ada keinginan, nggak ada permintaan-permintaan, mantun niku untuk mewujudkan permintaan niku kita menyandarkan bertumpu pada daya dan kekuatan kita kiambek, mongko hal niku bakalan sulit untuk terwujud. Kados ini kisah yang pernah terjadi datang sejarah Islam nggih punika ketika perang Badar. Ketika perang Badar waktu niku pasukan muslimin niku jumlahnya namung 313 orang. Waktu niku pasukan muslimin niku jumlahnya namung 313 orang lan boten siap perang. Waktu niku boten siap perang. Jumlahnya 313 orang hanya membawa persenjataan seadanya, namun beto 8 pedang lan 6 baju perang. Sedangkan musuhnya niku 1000 pasukan. Musuhnya niku 1000 pasukan dengan persenjataan lengkap. Sedangkan umat muslimin niku namun 313 dengan namun beto 8 pedang lan 6 baju perang. Jadi yang hitung-hitungan logika jelas kalah, pasukan muslimin jelas kalah. Telak, bakalan kalah. Tapi waktu niku umat muslimin niku menyandarkan segala urusannya datang Allah, memasrahkan datang Allah Subhanahu wa taala, bertawakal datang Allah Subhanahu wa taala. Walhasil ketika perang dar Allah menurunkan bantuan. Allah menurunkan malaikat untuk membantu kaum muslimin. Sehingga kaum muslimin menang waktu niku. Lan para malaikat sing tumut membantu perjuangan umat muslimin ketika perang Badar niku adalah malaikat sing utama. Begitu juga para sahabat. Para sahabat sing tumut perang Badar niku adalah sahabat-sahabat sing utama tinimbang sahabat-sahabat itu niku. Padahal secara hitung-hitungan logika kalah, tapi keranten umat muslimin niku menyandarkan bertumpu pada pertolongan Allah, mengandalkan pertolongan Allah, mongko niku bakalan mudah, niku menjadi mudah untuk meraih kemenangan niku. Padahal hitung-hitungan logika betul mungkin menang. Tapi ketika sampun mengikut sertakan Allah, maka mudah urusannya. Sedangkan di kesempatan lain, umat muslimin niku nate perang. Jumlah pasukan umat muslimin niku 12.000. Jumlah pasukan umat muslimin niku 12.000 dengan persenjataan siap perang. Sedangkan musuhnya niku mboten seberapa, mboten sebanding. Unggulan umat muslimin tangeh. Kelak. Umat muslimin niku menang pasukan telak. Sehingga keranten pasukan ini kata, enten beberapa sahabat enten mualaf. Waktu niku 12.000 pasukan muslimin niku terdiri saking 10.000 sahabat senior kali 2.000 sahabat sing nembe mlebet Islam. Lah sing beberapa sahabat sing mlebet Islam niki nembe mlebet Islam niku gawa, niku kagum. Wis lah pasukannya dhewe koyo ngene iki jelas menang. Gak mungkin kalah. Wis lah jelas dia pasti menang waktu perang iki. Pasukannya dhewe jauh lebih banyak. Lah ternyata ketika hari H, ketika perang dar perang ternyata kalah. Ternyata kaum muslimin itu kalah. Waktu niku ketika tasik gelap niku pasukan muslimin dipanai sehingga kocar kacir. Kata sing Melayu kalah waktu niku. Lan iki diabadikan wonten teng Quran surat At-Taubah ayat 25. Laqad nasarakumullahu fi mawatin katsiratin wa yawma Hunain id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum syai'a wa daqat 'alaikumul ard bima rahubat tsumma walaitum mudbirin. Sesungguhnya Allah telah menolong kamu wahai para mukminin di medan peperangan yang banyak. Umat muslimin ini seringkali memenangkan peperangan. Dan ingatlah di peperangan Hunain, yaitu di waktu kamu menjadi congkak, menjadi ujub karena banyaknya jumlah pasukanmu. Maka keranten umat muslimin niku ujub, merasa cukup, merasa yakin datang kekuatan dirine, kekuatan pasukane dan melupakan pertolongan Allah, maka jumlah yang sebanyak itu tidak memberi manfaat kepadamu sedikit pun. Dan bumi yang luas itu terasa sempit olehmu. Kemudian kamu lari ke belakang dengan bercerai-berai. Waktu niku kocar kacir, pasukan muslimin kocar kacir, dipanai kocar kacir, kata sing lari saking peperangan.
Tetapi Rasulullah niku tetap teng medan perang. Rasulullah merupakan sosok yang pemberani, boten melok-melok belai dia, boten. Tapi Rasulullah seorang pemimpin yang pemberani, tetap teng medan perang niku. Kali beberapa sahabat, kali Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Abbas lan beberapa sahabat lainnya, tetap teng mriku. Rasulullah ini merupakan seseorang yang pemberani. Sifatnya Rasulullah ini pemberani. Bahkan dikatakan cirine sahabat sing pemberani niku sahabat sing ketika perang niku cedek kali Rasulullah. Sinten sahabat sing ketika perang niku cedek kali Rasulullah, mongko sahabat itu adalah sahabat sing pemberani. Keranten jaraknya Rasulullah kali musuh niku sangat dekat. Sinten tiyang sing mantu cedek-cedek kados Rasulullah berarti niku nggih pemberani. Napa semoten keberanian Rasulullah. Lah, mantu niku ketika pasukan muslim ini kata sing lajeng, kata sing lari dari medan perang, Sayyidina Abbas niki memanggil, bengok. Wahai kaum muslimin, Rasulullah enak ngene, balik sampean. Sehingga ketika mireng panggilan iku, beberapa kaum muslimin balik lan perang malih. Sehingga waktu niku menang. Sasapune kalah, waktu niku bisa merebut alih peperangan. Sehingga waktu niku menang. Sempat kalah tapi akhirnya menang. Padahal secara hitung-hitungan umat muslimin niku pun optimis menang. Secara hitung-hitungan niku pun jelas menang. Tapi keranten niku mengandalkan kekuatan diri ini, melupakan pertolongan Allah, ternyata kalah. Persis kata dawuh niki, ma tawaqqa matlabun anta talib fi rabbik wala tayassara matlabun anta talib fi nafsik. Enten malih kisahipun Imam Sya'rani. Imam Sya'rani niku enggak ada putra. Beliau Imam Sya'rani niku pengen putrane niki ngaos. Pengen putrane ngaos dados ulama, dados tiyang sing paham betul tentang ilmu agama. Tapi putrane niki males ngaos, mboten purun. Lah Imam Sya'rani niki mengupayakan supados putrane niki purun ngaos, dibujuk, dirayu, diparingi trik ngeten-ngeten, motivasi ngeten-ngeten. Tapi tetap aja panggah ngoten ae, belus. Boten-boten ngaos. Akhirnya suatu saat Imam Sya'rani niki sadar, bahwa selama niki dalam mewujudkan keinginan nih supaya juga niki ngaos, Imam Sya'rani sadar selama niki niku ngandalaken carane pribadi, ngandalaken kekuatannya pribadi, ngandalaken motivasi-motivasine pribadi, melupakan pertolongan Allah. Sehingga Imam Sya'rani niku tobat, nyuwun ngapunten dening Allah dan nyuwun pitulungan dening Allah dan masrahaken juga dening Allah Subhanahu wa taala. Sasampune beliau niku tobat lan masrahaken juga dening Allah. Lah, di saat niku pula juga niki sampun mulai buka-buka kitab tanpa digengken, boten kados biasa. Niki kados dawuh niki ma tawaqqa matlabun anta talib fi rabbik wala tayassara matlabun anta talib fi nafsik. Enten malih niku lo nyatakan kisah-kisah tokoh. Enten malih kisahipun Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Niku napa nate beliau ketika bahas makalah niki nggih. Ketika beliau niki ngaos bahas makalah hikam niki, makalah 33 niki, beliau menceritakan perjalanan sing nate beliau alami. Beliau nate dakwah teng salah setunggalipun pegunungan. Waktu niku beliau dakwah beto kompor. Kali santri-santri ini beliau niku beto kompor kali beto 2 tabung gas. Sing setunggale tabung gas niki isine kantun kedhi. Sing setunggale malih isine niku full masan, tasik segelan. Akhirnya beliau mengadakan kajian tentang pegunungan itu. Mengadakan kajian lah untuk menyuguhi tamu-tamu sing hadir. Beliau moto santri-santri ini masak. Damel tabung gas kalau wau, damel tabung gas sing kantun kedhik niki. Wis masak nggih iki, tabung gas sing karek titik iki. Tapi mbuh cukup bunda. Tapi bismillah ya lah. Karek masak damel niku, damel teh, damel masakan dan lain-lain. Ternyata sedanten niku mateng. Minumane nggih mateng, masakane nggih mateng. Pokok sing dimasak waktu niku mateng sedanten. Akhirnya sukses masakane. Saged menjamu tamu. Pun mantun itu di lain kesempatan ngadakaken kajian malih, masak malih. Saniki ndamel tabung gas sing full niku wau. Sing kantun kedhik wau sampun telas, mantune ganti saniki ndamel tabung gas sing full.
sing tasik nembe tumbas, sing tasik anyar, sing tasik sebelah. Zaman niku lah itu wis yakin gak ragu-ragu mana yang pasti cukup nggih masak. Lah ternyata ketika masak niku anginnya niku buanter. Anginnya niku buanter sehingga geni niku mobat mabit. Geni niku mobat mabit, masakane mboten mateng-mateng. Gara-gara geni niku mobat mabit, masakane niku mboten mateng-mateng. Lah ketika kejadian niku beliau sadar tentang masalah niki. Mata waqafa matlabun anta tolibu fi rabbik wala tayassara matlabun anta tolibu fi nafsik. Beliau sadar ketika ndamel tabung gas yang pertama sing isine niku tasik kedhi, beliau mengandalkan belas kasih Allah. Beliau mengandalkan pertolonganipun Allah. Wis lah gawe tabung gas iki. Tapi cukup bunda. Penting bismillah ya. Bismillah nyuwun tulung pangeran. Nyuwun tolong belas kasih pangeran. Sedangkan ketika ndamel tabung gas sing tasik full, beliau menyandarkan datang kekuatannya tabung gas niku. Melupakan pertolonganipun Allah. Niku kisahipun Nabi Umar. Yen ngaos nonton cepat sadar ketika ningali keadaan, ketika ningali kejadian kados ngaten niku cepat sadar. Mantun niku wonten malih kisahipun Ummu Sulaim. Kisahipun Ummu Sulaim. Ummu Sulaim niki nggadahi garwa, nggadahi suami, namine niku sahabat Abu Thalha. Ummu Sulaim ini nggadahi garwa namine sahabat Abu Thalha. Salah setunggalipun medal sahabat Abu Thalha niki wafat. Sahabat Abu Thalha niki wafat sehingga Ummu Sulaim niki merasa kehilangan, sedih. Sedih pun boten karu-karuan. Mantun niku beliau Ummu Sulaim niki emut datang ajarane Kanjeng Nabi, datang ijazahane doane Kanjeng Nabi. Bobele teng hadis niku dijelasaken sinten yang sing mengalami musibah, sinten yang sing mengalami kehilangan, mongko diajari doa. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah, berilah pahala atas musibah yang aku hadapi dan berilah ganti yang lebih baik dari apa yang telah hilang dariku. Niku arti saking doane niku. Ketika ajeng ngamalaken doa niki, Ummu Sulaim bingung, kinten-kinten napa enten pengganti yang lebih baik dari Abu Thalha. Karena di mata Ummu Sulaim, sahabat Abu Thalha lah yang terbaik. Karena sahabat Abu Thalha niki merupakan sahabat sing 10 orang yang pertama masuk Islam. Sahabat Abu Thalha niki termasuk sahabat yang pertama kali masuk Islam. Dan sahabat Abu Thalha niki sahabat yang terkenal dekat kali Rasulullah, terkenal membela Rasulullah. Jur-juran lah membela Rasulullah ini jur-juran. Ummu Sulaim bingung, kira-kira apa enek pengganti sing lebih baik dari suamiku iki sing wafat. Tapi keranten niki ajaran saking Kanjeng Nabi, logikane disalap. Wis lah, gak usah mikir-mikir, wis penting jalano perintah saking Kanjeng Nabi. Akhirnya disalap, logikane disalap lah. Hitung-hitungan logikane disalap. Dilampahi doa niku. Ternyata setelah niku Ummu Sulaim niki dipinang kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata saya menggantikan sahabat Abu Thalha sebagai suami niku ternyata Rasulullah. Seseorang yang jauh lebih baik tinimbang sahabat Abu Thalha. Sebelumnya mboten pernah terfikirkan kalau Ummu Sulaim yen bakal dados gantine niku Rasulullah. Secara logika mboten wonten mikir. Tapi keranten husnudzon lan ngamalaken doa niku gantine ternyata Rasulullah. Lah keranten kita niki mboten semerep dateng pundi sing sae damel kita lan pundi sing buruk damel kita. Mongko kewajiban kita sebagai seorang hamba sing bodoh sing mboten semerep pundi sing sae lan pundi sing mboten, mongko kada pasrah. Ketika kita sakit kita mboten semerep, ketika kita sakit kita berharap sehat, padahal sehat kita mboten semerep, apakah membawa dampak yang baik atau negatif kita mboten semerep. Saged ugi sehat niku dadosaken kita niki tambah pateng ibadah, tambah pateng rohan dan lain-lain. Ugi nggih saged jerumusaken kita datang kemaksiatan. Lan sakit niku nggih saged dadosaken kita niki gampang mengeluh, gampang sambat, tapi nggih saged ugi dadosaken kita niki DP semakin kathah nangise ta pangeran. Kita pengen sugih padahal kita mboten semerep sugih niku mboten kesaenan mboten kita nggih mboten semerep.
Sugih nggih saged mbawa dampak buruk, nggih saged damel mbetohi dampak positif. Kita benci kemiskinan nggih ngoten. Kemiskinan kita boten semerap, apakah kemiskinan itu membawa dampak positif atau membawa dampak negatif, kita boten semerap. Bisa jadi kemiskinan nggih dadosaken kita niki gampang iri, gampang sambat, gampang resulo, tapi nggih saged dadosaken kita niki gampang nangis teng pangeran, gampang dipin-dipin keranten merasa mboten kada napa-napa lan keutamaan intune. Bahkan enten napa namine Gus Pak natean napa nate nyerusaken keutamaan tiyang miskin tinimbang tiyang sugih. Keutamaan tiyang miskin tinimbang tiyang sugih. Tiyang miskin niku diparingi kemudahan anggene meneladani Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Umar. Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Umar ketika perang Tabuk. Sayyidina Abu Bakar niku ketika perang Tabuk niku menyumbangkan hartane 100%. Sayyidina Abu Bakar ketika perang Tabuk niku menyedekahkan, menyumbangkan hartane 100% dalam perjuangan Islam. Lan Sayyidina Umar niku menyumbangkan setengah hartane, setengah harta dari kekayaan itu disumbangkan untuk perjuangan Islam. Lah zaman sakniki menemukan seseorang ingkang menyumbangkan hartane damel Islam 100%, menyumbangkan semuanya damel Islam, menyumbangkan hartane semuanya damel Islam niku jarang sekali, langka. Lah kecuali tiang-tiang sing hartane terbatas. Sing yotrone namung 3.000, total yotrone namung 3.000, gangsal 1.000, 7.000. Niku diparing kemudahan untuk meneladani Sayyidina Abu Bakar. Ketika Abayai Sanjang sinten sing gada mboten gada yotra. Ajeng. Sinten sing gada yotra 3.000, enten sing ajeng. Gada yotra gangsal 1.000, 7.000, 9.000. Katalah sing ajeng. Benjing sing sae niku sedekah. Tapi yen boten gadah nggih boten usah maksa. Tapi sing sae niku sedekah benjing. Nah ini kan kesempatanku tadi Sayyidina Abu Bakar. Kabeh tak sedekahno. Ini kan kesempatan diparing kemudahan jenengan untuk meneladani Sayyidina Abu Bakar. Duit 3.000 harta satu-satunya dilebetaken gawe Islam. Dunia gak digawa mati. Kaya ngoten lho. Dunia gak digawa mati. Diparing kemudahan untuk ngamalaken niku. Padahal niku hartane jenengan satu-satunya. Yen mungkin terus subhanallah enggak tahu tenan. Terus napa wajib bersyukur ketika diparing kemudahan niku. Leres dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah mboten enten takdir sing lepas saking kasih sayangipun Allah. Pasti enten hikmah positif di balik takdiripun Allah Subhanahu wa taala. Mungkin yang yotrone seseorang niku napa 30 juta, 300 juta saem mendukur. Niku untuk nyodakoaken sedanten niku abot mikir-mikir. Tapi lak 3.000, 7.000 nyekel duit 3.000 ambek gak nyekel duit padha ae. Ora sedekah ora ada. Lah kan diparingi kemudahan. Tapi nggih mugi-mugi mawon jenengan sugih dengan sugih sing barokah. Amin. Ya pokok intine kita niki mboten semerep pundi sing terbaik damel kita. Kita mau semerep keadaan seperti apa yang terbaik buat kita. Keranten niku katan kita mboten semerep nggih pasrah mawon dening pangeran kita selagi niku sing kita hadapi selagi keadaan sing kita tempati niku sanes maksiat mboten bertentangan kalian syariat Islam monggo kita tampi kalian sabar lan ikhlas. Lan ngarep-ngarep pun Allah Subhanahu wa taala. Enten kula kinten dawuhipun Sayyidina Umar sing perlu kita pegang, kita damel prinsip. Niki enten teng Sarai Imam Rawi nomor 25. Niku sing tengah inggil radi ngandhap gedhe. Niku dawuhipun Sayyidina Umar wa qala Umar bin Khattab radhiyallahu an li rajulin. Dan telah berkata Al-Imam Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an kepada seorang laki-laki. Sayyidina Umar niku nate dawuh inna sabarta madu amrullahi wa kunta ma'juran. Wa in jaza'ta madu amrullahi wa kunta ma'zuran. In sabarta madu amrullahi wa kunta ma'juran. Jikalau engkau sabar, maka perkara yang engkau hadapi itu akan berlalu dan kamu akan mendapatkan pahala. Ketika kita menghadapi suatu keadaan, dan kita menghadapi keadaan yang kalian sabar,
mongko keadaan itu pasti berlalu. Tapi kita mendapatkan pahala. Wa in jaza'ta punipun. Wa in jaza'ta madu amrullahi wa kunta ma'zuran. Dan jikalau kamu berkeluh kesah, maka keadaan yang kamu hadapi itu akan berlalu. Itu akan berlalu, tetapi kamu akan mendapatkan dosa. Terus misal kita menghadapi kesulitan nopola. Misal kita sakit, kita sabar. Sakit kita ini mungkin bakalan waras-waras kiambe. Tapi lah kita sabar, kita bakalan asal pahala. Begitu sebalik, ketika kita sakit, kita ngeresulo sambat. Nggih sakit niku bakalan berlalu, tapi kita asal dosa. Bentene namung niku. Terus ketika kita nih sabar, sesuatu yang kita lampai, sesuatu yang kita alami niku bakalan berlalu, tapi kita angsal pahala lan angsal napa? Angsal pahala lan angsal ademe ati. Tapi yang kita ini berkeluh kesah, maka kita bakalan angsal dosa lan bakalan angsal sumbuke ati. Nah, terus intinya seumpami kita niki napa namine sampun menyandarkan segala hajat-hajat kita dening Allah Subhanahu wa taala. Mantun niku ternyata kok mboten hasil, mongko niku diterangkan wonten teng kitab Iqatul Himam. Al-Imam Ahmad bin Muhammad bin Ajib Al-Hasani niku ngendikan tentang syarah makalah niki, segala hajat yang disandarkan kepada Allah Subhanahu wa taala itu pasti terkabul secara maknawi. Meskipun secara zahirnya niki mboten terkabul. Dosa ketika kita ndonga datang Allah meminta sesuatu, senajan secara lahiriah dongane kita niki mboten wujud, tapi jatuh sini niku hasil. Kemudian niku berbuah derajat untuk ngerasain Allah lan berbuah kebahagiaan tengah akhirat mangke. Begitu sebalik, segala hajat, segala permintaan sing kita sandarkan datang kekuatan kita kiambak, mongko niku adalah suatu kerugian. Meskipun niku ketoke wujud, ketoke hasil. Keranten niku bakalan menurunkan derajat kita ngarasaken Allah lan mendadosaken penyesalan tengah akhirat mangke. Keranten melupakan pertolonganipun Allah lan termasuk suatu kesombongan. Ngaten. Pun dilajengaken tentang makalah berikut iki. Makalah namung maos mawon kaliyan terus. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bundi. Wala makana kaifa